Kiban hai, peue haba uroe nyoe? Nyoe kon karab uroe raya. Kiban nyan aneuëk-aneuëk yatim korban dom, korban prang di Aceh nyan? Peue na bantuan bacut keu awaknyan? Bék sampai enteuk awaknyan lakée keureuja bak lôn, kuba keunoe u luwa, ka neupeugah tamong kafe. Nyan terkhusus keu daerah-daerah Meureudu nyan, Pidie, dari Tiro sampai u Meureudu Pidie Jaya nyan. Nyan ka aneuëk-aneuëk yatim korban GAM nyan, aneuëk-aneuëk yatim GAM nyan kan payah neupeureumeun mandum nyan. Meunyoe hana neupeureumeun, nyang keu lagée nyan, bah lôn nyang peureumeun keu awaknyan, bah lôn nyang mita keureuja keu awaknyan, bah ijak keunoe u luwa, bah ikeureuja. Teuma enteuk kan meunyoe ka ikeureuja toe-toe ngon lôn inoe kan, ka itamong kafe, bék salah lôn. Karena kan meunyoe ka ijak ngon lôn, pasti hawa that ikareun keuhidupan lôn. Kiban keulakuan lôn meuubah that watée lôn tamong Kristen, kiban haba lôn jinoe, kiban haba lôn awai. Nyan Teungku beuh. Bék awai peugah sibak rukok sama-sama tapi sikrek kafan saboh keureunda, meunyoe lôn meuninggai, aneuëk lôn aneuëk droe keuh, meunyoe droe keuh meuninggai, aneuëk droe keuh lagée aneuëk lôn. Nyan aci neubuktikan uroe-uroe nyoe Teungku beuh, bék sampai kan lagée nyang kana geuthat le aneuëk-aneuëk korban, aneuëk-aneuëk GAM nyang kan, nyang ka ayah ka meuninggai nyang kan putôh sikula, lheueh putôh sikula lheueh nyang ka hana bu di Aceh. Jadi meunan Teungku beuh, bék sampai ilakée keureuja bak lôn. Assalamualaikum Teungku.